Allar Rosule formaiye de, ze maiyafua morotfuar bútore sairgán adot táibo, hoón ze, manúic ibá bóle háñthi bezal sára munafek. Allar Rosule formadde, "ومن كانت فيه خصلة منهن كانت فيه خصلة من نفاق." Sairgánor bútottu zodi ekkáno asé de óile, adot iín zodi cúri no de de óile, manúic ibá yó munafekor listir mazé táibo. Ek nombor mazé, "إذا اؤتمن خان." Amanot dile híyanot goré de maiyafua morotfua ibá munafek. Amanot híyanot goré de yián musolmanor ham no. Allar Rosule formadde, "إذا ضيعت الأمانة فانتظر الساعة." Duniyaittú zettót mazé bóle amanot tuçí zaibói. Allar Rosule formadde, "Ó mor ummotor jomaat ól, duniyaittú zettót amanot tuçí zaibói, tuáñra cánti no faiba, kiyamotor entezar goró." Amanot zettót duniyaittú uçí zaibói, duniyair mazé tuáñra ki no faiba? Cánti no faiba, kiyamotor entezar goró. Allar Rosulor sahabi fusár lodde, "Ya Rosulallah, وكيف إضاعتها؟" Ya Rosulallah, amanot keéngorí duniyaittú uçí zaibói de? Allar nobi formadde, "Ó mor sahabi ól, إذا وسد الأمر إلى غير أهله فانتظر الساعة." Ó mor ummotor jomaat ól, zibá ziyánor layek no, ibá zodi ham yián goré de óile, buzibi kiyamot aigiyé goi, duniyair mazé cánti no faiba, cánti no faiba. Mor muhtaram buzurg dustó, yá amanotdari hoó de yián añárar bútore asé né? Allar nobi formadde, "Ó mor sahabi ól, إذا اؤتمن خان." Gura fua ibá Allar Rosulor sahabi, Hozorot Umoror dóilla sahabire, "Ó sasa," Allar nobi formaiyé de, "إذا اؤتمن خان." Amanot zodi dedde óile, amanot híyanot goré de ibá mumin no táibo. Allar nobir hádis mozin manúic ibá munafek ói zaibo. Amanot híyanot gorón, yián imandaror ham no, munafekor ham. Dui lombor mazé, "إذا حدث كذب." Misá hotá hoó de manúic ibá munafek. Misá hotá hoón yián ó munafekor asolot. Yára misá hotáre fecon banai félaiyi, misá hotáre model banai félaiyi. Allar nobi formadde misá hotá hoó de manúic ibá, ibá de asé munafekor bútore, misá hotá hoón yián munafekor asolot. Allah Robbul Alamin misá hotá hoó de manúic unor uore laanot goijjé. Tin lombor mazé formadde, "إذا عاهد غدر." Wada hélaf goré de manúic ibá munafekor bútore, wada hélaf gorón yián ó munafekor asolot. Wada hoó de yián hottór sóiya. Gozuwaye Bodoror thaimor mazé Allar Rosul sallallahu alaihi wasallamor sahabi Hozorot Huzaifa rodiyallahu taala anhu Mokkattún Modina zar, Abu Jehel nizor lockor loiyóre Gozuwaye Bodorot zar, Allar Rosulore attack goríbolla, Allar nobir loi mukabela goríbolla. Hozorot Huzaifa rodiyallahu taala anhu yó neille, Abu Jehele fotór mazé dóri félaiye. Abu Jehele fusár lodde, "Ó Huzaifa, hoçé zodde?" Mor muhtaram buzurg dustó, Hozorot Huzaifa rodiyallahu taala anhu ye Abu Jehel hoó de ibá ducmon, ítar hók hotá hoilé mari félaibo de yián ó zane. Hozorot Huzaifa misá hotá no hoi, Huzaifa hoó de, "Ó Abu Jehel, añí Modina zaidde Allar nobir loi dahá goríbolla." Subhanallah. Hár loi dahá goríbolla bóle? En hoiyér ar Abu Jehel hoó de, "Thík asé, tuáñrare añí dóribolla zaidde re," en hoi Hozorot Huzaifa rodiyallahu taala anhure bóle dóri félaiye. Hozorot Huzaifa rodiyallahu taala anhu bañdí félaiye. Huzaifare hoó de, "Ó Huzaifa, tui Modina zaiyóre Muhammador fúañti ai, añárar loi zuddó goríbi, Toré eri diya no zaibó, toré aiyá bañdí felailam, bañdí felailam. Hozorot Huzaifa hoódde, "Ó Abu Jehel, añí tuáñre wada dilam, Modina zaiyóre Allar Rosulor fuañti ói tuáñrar loi zuddó no goijjúm, zuddó no goijjúm. Añí toré wada dilam." Abu Jehel hoóde íba Allar Rosulor ducmon, musolmanor ducmon. Ducmon óileyo e hotá yekin de, musolman hoóde íba wada gorí wada hélaf no goré. Hozorot Huzaifa wada gorónor fuañti fuañti Huzaifare bóle eri di félaiye, subhanallah. Hozorot Huzaifare eri di félaiye. Hozorot Huzaifa rodiyallahu taala anhu Modina giyé goi. Allar Rosul 313 zon sahabi loi Bodoror zuddolla neille. Allar nobi sallallahu alaihi wasallam loi Hozorot Huzaifa dol óiye. Rosulore hoódde, "Ya Rosulallah, añí aibar somot de Abu Jehel tará añáre fotór mazé dóri félaiye. Ya Rosulallah, añáre bañdí félaiye." Allar nobi hoódde, "Huzaifa, abar keéngorí ailiya? Abu Jehelottún abar tui keéngorí suijjós?" Huzaifa hoódde, "Ya Rosulallah, añí Abu Jehel loi wada goijjí. Ya Rosulallah, Modinai foran basaibólla bóli onor fuañti zuddó no goijjúm hoiya. Mogor ya Rosulallah, añí foran basaibólla bóli hoiyí de. Ya Rosulallah, añáttu beci mone hoór onor fuañti Bodoror zuddó zaibólla." Subhanallah. Bodoror zuddó hoódde íbar mazé musolman 313 zon, kafer 1000 foijjonto asé. Allar Rosulottún uggúa uggúa manúicor beci dorhar óiya. Allar nobi formadde, "Ó Huzaifa, tuáñr dhoilla manúic beci dorhar óiya, tuáñr dhoilla manúic lager ó, mogor zettór mazé wada gorí aiccó, tuáñre loi za no zaibó, loi za no zaibó." Hozorot Huzaifa hoódde, "Ya Rosulallah, añí foran basaibólla na wada goijjí?" Allar nobi hoódde, "Wada hélaf gorón, iza khana gadara." Foran basaibólla bóli wada zettót gorí aiccós, tor dhoilla manúic laileyó Islam dormoye e hotár ejazot no de, jayez hamolla wada gorí wada hélaf gorón na, yián munafekor hasalot. Gura fua ibá hoódde, "Ó sasa, ek nombor mazé amanot kiyanot gorón, yián óilde munafekor hasalot. Dui nombor mazé misá hotá hoón, yián óilde munafekor hasalot. Tin nombor mazé wada gorí wada báñgi felon, yián óilde munafekor hasalot. Sair nombor mazé wa iza khasama fajara, barabari dile, muge muge barabari dile, burara galali gorón, yiáno munafekor hasalot." E sairgán gun yián zar bútore asé, Allar nobi formadde, "Kana munafikan khalisan." Manúic ibá bóle bezal sára háñti munafek. Fua ibá hoódde, "Ó sasa, eçé bútore amanot kiyanot gorón, yián óilde munafekor hasalot. Añí zodi onore dur didde óile kiyanot óibo, añí imandar no táikkum, hoboror mazé munafek boni za foribó. Innal munafikina fid darkil asfali minan nar." Allaye munafek hodúnore jahannamor ebbe tolat dibo. Ó sasa, añí onore di no faijjum, dorhar foille one bukke mori zaigói fariba. En hoiyér ar bóle kitabor mazé lekédde, Hozorot Umar rodiyallahu taala anhuye bóle fua ibáre hoóde ekkená gorí test gorí saá foribó. Hozorot Umar hoódde, "Ó futu, añí toré ekkán hotá hoiyúm, dóribi né?" Fua ibá hoódde, "Dóra foille dóijjum, dóra zodi no foredde óile no dóijjum." Hozorot Umar hoódde, "Ó futu, tui mace beton hodún fos sool sarai?" Mesal uggúa, hoódde, "Añí 200 thiañ fai." Hozorot Umar hoódde, "Ó futu, añár zebor mazé thiañ asé, tui añáre uggúa sool besi féla sanaya." Añáre uggúa sool ki gorí féla? Tui besile, tui górot zaiyóre tor girósore ki juab dibi? Añí toré juab ó banai dir. Tui górot zaiyóre tor girósore hobi de, "Ó sasa, Añí murar mazé, gúnar mazé, sóol soraito gílam de re, bage sóol uggúa hái felaiyé, añí bagottún sóol basái no fari, basái no fari. En hoi juab dile tor girose biccác zaibo, tolla yó laf óibo, añálla yó laf óibo. Ó futu, yián zodi goródde óile añálla beci bála óibo ya. Tor girosore juab di faribi kiyá? Gunar mazé bag asé, bage sóol mare de yián tor girose zane, tui zodi juab dodde óile yián buzi loibo ya. En hoiyére añár muhtaram buzurg dustó, fuaibá bóle Hozorot Umarore icára gorí hoódde, "Ya haza fa aina Allah?" Ó sasa, duniyar girosore juab di faijjum, thík asé. Allah Rabbul Alamin, la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar. Ze Allaye añí onore dekér, ze Allaye, innallaha alimun bizatis sudur. Ze Allaye kolbor hotá dó buzé, ontoror hotá dó buzé, Allah ibáre ki juab diba sai? En hoiyére añár muhtaram buzurg dustó, Hozorot Umar hoódde, eilla zodi añár decór manúic ól beggúnor dilot Allar dhor zodi tákto óile, duniyar mazé durniti bon ói zaiboi, guná bon ói zaiboi, zulum bon ói zaiboi. Aijja añár muhtaram buzurg dustó, gura fuaibár dilor mazé Allar dhor asé de tolla, murar bútore híyanotor gunáttú basi faijjé né no fare? Etolla Allah Rabbul Alamin formadde, "Ya ayyuhallazina amanuttaqullah." Ó iman ainno de manúic ól, tuáñra Allare dhoro, Allare dhoro. Allare zodi dhorodde óile gunáttun basi fariba, Allar hukum mani soli fariba. Allar hukum mani solon nan, gunáttun basonor nam tokuwa. Allah hoódde tokuwa ektiyar goró, tokuwa hoóde yián, tokuwa hoóde yián bóle, Allar nobi formadde, "Likulli shay'in ma'dinun." Ze hono cizor bóle gudam asé, házana asé. Allar nobi formadde, "Wa ma'dinut taqwa", illa tokuwar bóle házana, "qulubul arifin." Mumen ólor kolob, illa de asé muttaki ólor kolob, yián óilde bóle tokuwar házana. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, aijja añára gunáttun basi no farir, azan di baade nomaz no fori farir, illa azan di baade yó añára kelat tái farir, azan di baade yó mosjidot goli no farir de, ekmatro añí donottún Allar dhor nai de tolla. Allar dhor zodi foida ódde óile añára mosjid goli fariyum. Allah Rabbul Alamin formadde, "Ya ayyuhallazina amanu ista'inu bis-sabri was-salah, wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in." Allah hoódde nomaz beci bor, beci bor. Nomaz sódiba zete fori no fare, góror maze boi táiba de nomaz fori no faribi. Allah hoódde manúic fori faribo, zar bútore Allar dhor asé, subhanallah. Allar dhor asé de ki gorí fare de? Nomaz fori fare de. Allar dhor zodi dilot táke óile manúic ibá gunáttun basi fare. Hádis corifor maze leikké de gótona ekkán, Boni Israilor maze bóle uggwá manúic accíl kifil, beci bura, zuwa kéla hoó, mod há hoó, illa zena gorá hoó, duniyair maze no goitto de en burai nai, éilla uggwá hóraf. Allar Rosule formadde, "Ja'athu imra'atun." Eddin bóle manúic ibár hañsé uggwá maiyafua aiccé, koros loibolla. Maiyafua hoódde, "Ó kifil, añáttu kissú koros lar, tui koros des na?" Kifil hoódde, "Ó maiyafua, duniyar manúic beggúnore añí koros diliyó, cúd diliyó, mogor tore koros no diyum. Tottú zodi thiañ lagedde óile ekkán córto asé." Bárattú loiyaró zodi bárar thiañ di no faille córom faa foribó. En hoiyóre bóle jaáñsor matár maze zai, fanir maze át tin lamai di Allar hañsé dua gorér, "Ó Robbul Alamin, وتعز من تشاء وتذل من تشاء. Ó izzotor malik, ó Allah, tui zare sás tare izzot di faros. Ó Allah, tui zare sás tare dase beizzoti gorí faros. Ó Allah, ehón añár thiañgún fanit fori giyói. Añí zodi bara tulói aré bara di no fari, ó Allah, añáttun beizzot ówa foribó, tui ekká añár izzottán basá sanaya. En hoói bóle fanir mazé át tin lamai di, Allar hañsé maincé no fúne fán, mone mone dile dile dua gorér. Allah Rabbul Alamin doriyar mazé asé dé mase bóle, tuñçor mazé cúnar thiañ loi Malik ibne Dinaror átor mazé cuñçigán bazai diyé. Malik ibne Dinar rahmatullah alaihi hoódde, ó doriyar mas, añáttu cúnar thiañ lagedde no, añáttu fori giyói dé dinar gún zodi faidde óile añí izzottán basai faijjum. En hoónor sáte sáte bóle doriyar mas uggúa aiyóre Malik ibne Dinar rahmatullah alaihittún fori giyói dé thiañgún bóle átot gosái diyé, subhanallah. Eto boro Allar woli. E Malik ibne Dinar rahmatullahi alaihi eddin bóle ek zagar mazé añçiyóre zar sófor gorí. Hoborostánor mazé duwá juan fua háta edde holom loiyóre hoborostánor mazé ki lekér fán gorér. Malik ibne Dinar rahmatullah fusár lodde, ó juan báiyain ól, tuáñra hontú aiccó dé, tuáñrare yar age honódin dahá no za. E hoborostánor mazé boi keén goródde? Juan fuain úne hoódde, añára hodún sorkari kormosari. Añára serán goríbolla aiccí dé. Malik ibne Dinar hoódde, ó Allar woli, añára duniyar sorkaror kormosari no. Añára Allar torfóttun di façaiyé dé hodún feresta. Añára geramor mazé zaiyóre manúic ólor góre góre zai, nekkar hozon asé, bodkar hozon asé, dindar hozon, beiman hozon, munafek hozon. Inor añára uggúa lesti goijjí. Zinda manúic ólor lesti goijjé óiye. Ehón hoborostánor mazé ai. E hoborostánor mazé houwa nekkaror hobor asé, ar houwa bodkaror hobor asé, yiánore añára lesti gorí de. En hoónor baade Malik ibne Dinar rahmatullahi alaihi feresta únore hoódde, ó feresta ól, tuáñra zinda manúic ólor lec goijjé dé lecor mazé añí Malik ibne Dinaror namman asé né, cek gorí soóna. Hozorot Umoror dhoilla, Hozorot Umor rodiyallahu taala anhu, Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam Hozorot Huzaifa rodiyallahu taala anhure munafekor bóle ekkán lec dil, honna honna munafek. Hozorot Umor rodiyallahu taala anhu Amirul Muminin óiye dé thaimot Hozorot Umor bóle Hozorot Huzaifar hañsé zai hoódde, ó Huzaifa, Allar Rosule tore munafekor lec diye de eçé. Añí Umaror honó namman asé né, namman asé né? Hozorot Huzaifa rodiyallahu taala anhu formadde, añí no hoiyum. Allar Rosule añáre mana goijjé. Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu e zomanar mazé Kholifatul Muslimin, decor president. Hozorot Umar rodiyallahu taala anhure no hoiyum hoiyér ar. Hozorot Umar bóle, honó namman munafekor listit asé né buli hoi. Hozorot Umar bóle hañdi hañdi góror mazé aigiyé goi. Górot aiyóre Hozorot Umarottú gúme no dórer. Hozorot Umarottú gúme no dórer, ratiya bóle zor der. Zoror mazé bizi bizi Hozorot Umar Hozorot Huzaifar bari zai hoó de, Huzaifa, añár namman munafekor listit asé né fusár loilam no hoila. E hotágan fusár loibálla aiccí de. Ó Huzaifa, añí zudi mori dóile, tui Huzaifar jonaza foriba né hoó sai? Añár jonazagan foriba né, añí zudi entekal ói dóile? Hozorot Huzaifa hoó de, Amirul Muminin, onor jonaza no fori, añí har jonaza foriyum? Hozorot Umar hoó de, Huzaifa, añí buzí faijjí, buzí faijjí. Allar nobi munafekor lec diye de eçé, añí Umaror nam nái, subhanallah. Malik ibne Dinar rahmatullah alaihi Hozorot Umaror dóilla feresta tún zar lodde, feresta ól, tuáñra nekkar ólor lec goijjé de, lecor mazé añí Malik ibne Dinaror namman asé né, cek gorí soó na. Ferestaye hoó de, ekkena gorí dóijjo dóro, añára cek gorí sai. Feresta óle fata ullailla sai baade Malik ibne Dinar hoó de, Malik ibne Dinar, añára lec goijjí de, nekkar ólor lecor mazé tuáñr nam nái, subhanallah. Eto boro alem, eto boro abed, eto boro zahed. Malik ibne Dinar bóle hañdi hañdi biyóc ói giyói, subhanallah. Malik ibne Dinar rahmatullah alaihi húc ónor fore Malik ibne Dinar fusár lodde, feresta ól, añár namman nekkar ólor lecor mazé nái, thík asé. Mogor añí nekkar ólore muhábbot gorí de eçé bútore, ó feresta ól, nekkar ólore muhábbot goró, yar serangot añár namman asé né, cek gorí soó na. En hoónor fuañti fuañti bóle feresta ún luwai giyói. Hozorot Malik ibne Dinar rahmatullah alaihi hañdi hañdi góror mazé hána no hár, faní no hár, hañda roiyé. Hono agirittú nekkar ólor fuañti no zai, bodkar ólor fuañti hono jahannamot zagói foribó né. Dui tin din fore bóle gúm giyé de cópnot dekédde, feresta ún hagos edde holom loi Malik ibne Dinar hoó de, Allar wali, tuáñr namman nekkar ólor serangot nái, thík asé. Tuñí zettót mazé nekkar ólore muhábbot goró, Allah Rabbul Alamin nekkar ólore muhábbot goró, yar serangot tuáñr namman tuli diyé, subhanallah. Añára duniyair mazé alem no óiliyo, añára dindar no óiliyo, boro boro hókkani alem dindar ólore añára zodi muhábbot gorí, Allah Rabbul Alamin Añí uddá onoré yó nekkar ólor fuáti jonnotot zaibolla toufik dibo ya. Añára alem noóri, alem ólor zudi mojlisot ai, alem ólore muhábbot gorí dóile, Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamottún sáhabi uggúa fusár de, "Ya Rosulallah, matas-sa?" Ó Rosul, kiyamot hoótte óibo ya? Allar nobi fusár de, "Mor sáhabi, ma a'datta laha?" Kiyamotor hotá fusár lor. Kiyamotor moidanot beci amol laibo, beci amol laibo. Kiyamotolla ki toiyari goijjó só sai. Sáhabi ibá hoódde, "Ya Rosulallah, añí gorib manúic, beci nomaz ó fori no fari, foroz san foijjí ya. Nofol ar ruza raái no fari, foroz rakkí. Ya Rosulallah, sodka háirat ó beci gorí no fari. Mogor ya Rosulallah, kiyamot hoótte óibo fusár loidde kiyólla hoói faro né? Walakinni uhibbullaha wa rasulahu." Añí Allah de Allar Rosulor muhábbot gorí. Allar nobi formadde, "Ó mor sáhabi, tui zare duniyar mazé muhábbot gorós, háilla binna kiyamotor maçor mazé manúic ónor fuáti tái faribi." Subhanallah. Añára zodi alem ulamare muhábbot gorí dóile, dindar ólore muhábbot gorí dóile, Allah Rabbul Alamin kiyamotor maçor mazé alem ólor fuáti jonnotot zaibolla toufik dibo. Subhanallah. Añí Allah Rabbul Alamine foijjí de ayator mazé formadde, "Ya ayyuhallazina amanuttaqullah." Allah e ayat ibár mazé diyan hukum gorér. Ek nombor mazé formadde, "Ó iman ainná de manúic ól, tuáñra Allare dhoro." Dui nombor mazé, "Wa kunu ma'as sadiqin." Tuáñra siddikin ólore, nekkar ólore, muttaki ólore, tuáñra muttaki ólor, dindar ólor suhbot ektiyar goró ya. Ek nombor mazé Allah Rabbul Alamin imandar maiyafua morotfuare Allah hukum gorédde, "Ya ayyuhallazina amanuttaqullah." Ó iman ainná de maiyafua morotfua, tuáñra Allare dhoro, Allare dhoro. Allar dhor zodi dilor mazé asé dóile, duniyar mazé zedin guná gorír, gunáttú basi fariyum, Allar hukum mani soli fariyum, Allar dhor mani, Allar hukum mani solon, Allah mana goijjé de sizottún basona. Allar hukum añára hoótte mani fariyum? Zodi dilor mazé Allar dhor asé dóile, naformanittú basi fariyum, dilor mazé Allar dhor asé dóile. Aijja añára gunáttú basi no farir, nomazor thaimor mazé nomaz fori no farir, háramottú basi no farir, najaeztú basi no farir. Añára ekmatro dilor mazé Allar dhor nái de tolla. Allar dhor zettór mazé dilor mazé foida óibo, añára duniyar mazé zeto kisimor naformani guná, ín bekkúnottú basi fariyum. Etolla Rabbul Alamin añí uddá onore hukum gorédde, ó imandar maiyafua morotfua, tuáñra Allare dhoro, dilor mazé Allar dhor foida goró, Allar dhor yián foida óite muttaki ólor suhbot ektiyar gora foribo. Añárar bútore Allar dhor yián aite Allahwalar suhbotor mazé za foribo. Allahwalar mojlisot zaite óile añárar bútore Allar dhor yián foida óibo. Allar dhor zodi foida ódde óile Allah Rabbul Alamin Añí hoódde onoré duniyair mazé zeto kisimor guná asé, naformani asé, bekkúnottún añára basi faijjum Allar dór táile. Mor muhtaram buzurg dustó, aijja añára gunáttun basi no farir, Allar naformanittú basi no farir. Ekmatro duniyar dinor mazé Allar dór nái de tolla. Zar bútore Allar dór asé, manúic íba honódin guná gorí no faribó. Zar bútore Allar dór asé, manúic íba Allar hókum mani soli faribó. Mor muhtaram buzurg dustó, Allar dór táile manúic ól keéngorí gunáttun basi fare? Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu, sahabi ólor bútore sairgúa beci boro boro sahabi. Ek nombor mazé Hozorot Abu Bakar Siddik rodiyallahu taala anhu. Hozorot Abu Bakar Siddik rodiyallahu taala anhu hoódde íba eto boro sahabi, zeilla niki nobi ólor bútore bekkúnottún bare boro Hozorote Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam hoódde íba Allah baade dui lomboror boro, subhanallah. Nobi ólor bútore bekkúnor dhoóñr. Eilla Abu Bakar hoódde íba afzalun nasi ba'dal anbiya. Sahabi ólor bútore, ummot ólor bútore, duniyair mazé zedún ummot, zeilla niki nobi ólor bútore Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam bekkúnottún bare boro. Abu Bakar hoódde íba yó ummot ólor bútore bekkúnottún bare boro. Subhanallah. Ek nombor mazé Abu Bakar, dui nombor mazé Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu. Hozorot Abu Bakar Umar hoódde íba eto boro sahabi. Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam amma jan Aisha Siddika rodiyallahu taala anha loi eddin ratiya bole zuna foijja boiyóre hotá tiri hoór. Allar Rosul Aisha Siddika rodiyallahu taala anhare hoódde, "Ó Aisha, asmanor mazé ki dahá zar saá sai?" Aisha Siddika rodiyallahu taala anha asmanor uzu sai bade hoódde, "Ya Rosulallah, asmanor mazé hodún tara dahá zar?" Allar nobi hoódde, "Ya Aisha, asmanor mazé dahá zar de taragun goni do." Subhanallah. Aisha Siddika rodiyallahu taala anha tara bole gona cúru goijje, ekbar, duibar, tinbar, sairbar, hobbar gorí goni saiye, gonor baade zettót mazé goni no farer, Aisha Siddika rodiyallahu taala anha Allar Rosul hoódde, "Rosul, añí gom gorí cesta gorí sai, goni no farir. Ya Rosulallah, arekka maf gorí do na. Onor hókum manai fura gorí no fari de, arekka ki gorí do? Maf gorí do." Allar nobi formadde, "Ó Aisha, tore tara gona donnan moksod no. Asmanor mazé tara beci asé né hom asé?" Aisha Siddika rodiyallahu taala anha formadde, "Ó Rosul, asmanor mazé tara beci asé." Subhanallah. Allar nobi formadde, "Ó Aisha, añár ummotor bútore en uggwá manúic asé, zeilla niki asmanor tara ogona, eilla nek amol ogona, tarattún bare beci nek amol ola uggwá sahabi asé." Aisha Siddika rodiyallahu taala anha hoódde, "Ya Rosulallah, íba añí honnúa hoi fari?" Allar Rosul hoódde, "Honnúa hoó sai?" "Ya Rosulallah, zibá onor fuañti sob somoi táke, íba añár abbari." Subhanallah. Aisha Siddika rodiyallahu taala anha, "Ó Aisha, Íba tor abba no, íba óilde Hozrot Hafsar abba, Hozrot Umar rodiyallahu taala anhu, subhanallah. Hozrot Umar rodiyallahu taala anhur nek amol bóle asmanot tara zeto beci eto, subhanallah, eto boro sahabi. Aisha Siddika rodiyallahu taala anha nizor bafor nam no goré de etolla nam mukandar gorí félaiye. Allar nobi formadde, "Ó Aisha, nam mukandar no goris, andar no goris. Abu Bokkor hoódde íba hoto boro sahabi hoi faron né? Hozrot Umar óite loi zedún duniyar mazé añár ummot asé, un bekkúnor amol milaile zeddúr óibo, Abu Bokkor hoódde íbar amol yáttun bare beci." Subhanallah. Allar Rosule de hoódde, "Ya Allah, duniyar mazé añáre zedún maincé balai goijjé, un bekkúnor ufokar balair bodola uzi faijjí. Abu Bokkore ze balai goijjé, ó Allah, añí uzi no fari, tor rahmotor fokkottún bodola dibi ya." Eto boro sahabi Abu Bokkor hoódde íba. Dui lombor mazé Hozrot Umar rodiyallahu taala anhu. Hozrot Umar rodiyallahu taala anhur ekkán adot accíl. Raitot otoba dinot neli neli hon manúiccúa duk far, honnot ki lager, Hozrot Umar rodiyallahu taala anhu cekin goittó. Eddin ratiya neille de thaimot Hozrot Umar rodiyallahu taala anhu zaite zaite fuañittar somot bóle ek zagar mazé maiyafua uggúa sular mazé oin dórai faní diyóre fuaindóre gúnni ar oli der. Oli di diyo dó Allah, Modinar mazé Hozrot Umarore holifa banaiyos. Ó Allah, aijja añára gorib ólor hobor no lodde. Ó Allah, tor dorbaror mazé kec gorílam, kec gorílam. Añára gorib ólor hobor no lor, Modinar mazé siyarot boi roiya. Hozrot Umar rodiyallahu taala anhu fúni Baitul Malor mazé aiyóre gulamore hoódde, "Ó gulam, uggúa bassa lo." Bassa uggúa loi Baitul Malottú aṭa gom ziín lagin loi gulamore hoódde, "Ó gulam, añár hañdot tuli de." Gulame hoódde, "Amirul Muminin, añára táite onottú gal lowa forer." Hozrot Umar hoódde, "Ó gulam, tolla kec goríbo no hoó, añálla kec goríbo de kec yián añáttu haça foribó." Hozrot Umar bóle hañdot gorí loi maiyafua íbaré zai, nizor áte ruthi fagai, fuaindóre habai, baiccé din bóle maiyafuaré théli di. Maiyafuaye hoódde, "Ó Allah, eilla manúic íbaré holifa no banai. Ó Allah, tui Umarore ken holifa banaila, holifa banaila?" Íbar ana banon accíl zimmadar holifa. Hozrot Umar bóli bóli hoódde, "Ó maiyafua, zibálla Allaré bisar diyos, íbaré añí Umar." Subhanallah. Allaré diyódde kec lamai fela zana. Subhanallah. Hozrot Umar rodiyallahu taala anhu ar din bóle dinor mazé neille cekin goríballa zaite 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 hoddúr giyé, geramor baáre neili giyé goi. Hozrot Umar rodiyallahu taala anhuttún buk aái giyé goi. Duan dahá no zar, fara dahá no zar. Hozrot Umar rodiyallahu taala anhu buk zettót mazé laikké saát de deké de, gunar hañsar mazé bóle uggúa 6-7 bosóijja fua sóol zorar. Hozrot Umar rodiyallahu taala anhu fua íbar dhake giyé. Fua íbar dhake zai hoódde, "Ó futu, añáttun buk laiggé, tottú sóolor dud asé. Tui ekkená gorí añáre sóolor dud de zana, añáttu beci buk laiggé, beci buk laiggé." Ek riwayator mazé aiccé de fua íba bóle dud hár. Hozorot Umor hoódde, tui hoddin tún ekkena gorí dud des na? Fua ibá hoódde, ó sasa, añí onore dud di no faijjum. Sóol unor girós añí no, añí óilam de sóol unor kormosariya, gurúp fua. Hozorot Umor hoódde, dine keén óiye de? Fua ibá bóle, etóne toó dó sasa, Allar nobi mana goijjé de, "La imana liman la amanata lah." Amanot kíyanot goré de ibá bóle imandar no. Añáre añár girose sóol un amanot diyé. Añí zodi híyanot gorí dóile, añí hóboror mazé iman loi zai no faijjum. Etolla añí onore dud di no faijjum, mone hoilé uacá mori zaigói faribá. Hozorot Umor rodiyallahu taala anhure bóle fua ibár juab der. Fua ibá hoódde, ó sasa, Allar nobi formaiyé de, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أربع من كن فيه كان منافقا خالصا. Allar Rosule formaiyé de, ze maiyafua morotfuar bútore sairgán adot táibo, hoón ze, manúic ibá bóle háñthi bezal sára munafek. Allar Rosule formadde, "ومن كانت فيه خصلة منهن كانت فيه خصلة من نفاق." Sairgánor bútottu zodi ekkán asé dóile, adot ín zodi cúri no de dóile, ki fila manúic ibá yó munafekor listor mazé táibo. Ek nombor, Allai ratiya bedroom tái, Allai dola uwa foribo. Yáni maiyafuare zenat dawot diye. Amanot diba ye maiyafuare musolmanor dawot. Zenat. Allar Rosule formadde, "إذا ضيعت الأمانة فانتظر الساعة." 60 دينارا. Allar Rosule formadde, mor ummotor jomaat, duniyaittú zettót amanot uri zaiboi, tuáñra cánti no faiba, kiyamotor intezar goró, no zaile zulum goribo. Maiyafua bóle musalla bizai, salatul hajot firi, cánti no faiba, kiyamotor intezar goró. Rabbul Alamin. Allar Rosule formadde, او کہ ہم خوار و تباہ آ تیرے در پہ آئی نا، تیرے در پہ ہاتھ پھیلاتا ہے، پائی لیتا ہے وہ ہر مقصود إلى غير أهله فانتظر الساعة. Doriyare rasta banai faijjó de zat. Ó Allah, ziba ziyan no re, ziba Hozorot Házarare, Sárare, Hozorot Ibrahim kiyamotor age, Sárare, cánti no faiba, cánti no faiba de zat. Ó Allah, mojbur óiya loi, ó Allah, tui añár izzot rokká goriba. Añár izzot rokká goriba. En hoiyóre maiyafua dhorai dhorai kifilor barir mazé giyé, kifilor barir mazé giyé, Allar Rosul maiyafua bóle zar zar Hozorot Umoror dhoilla sahabire, maiyafua, ó sasa, añí tore dhoriyó no aní, bañdiyó no aní, tui kiyólla añdor de? Maiyafua de, إني أخاف الله. Amanot kiyanot goré de ibá mumin no táibo. Añí zibonor mazé burai no gorí, ar manúic Allare dhollar, Allare dhollar. Amanot kiyanot goré, عبد الله، اتق الله. Dui lombor mazé, tui Allare dhor asana. Misá hotá hoó de manúic ibá munafek. Misá hotá hoó de munafekor asol. Allare dhora. Kiyólla misá hotare fashion banai naki? Misá hotare model banai naki? Hoi faron ne? Allar nobi formadde, misá hotá hoó de manúic ibá أينما asé munafekor bútore. Misá hotá hoó de munafekor asol. Asé. Allah tui zere zere Allah misá hotá hoó de manúic. Subhanallah. Allah Rabbul Alamin. Tin lombor mazé dekén de no. إذا عاهد غدر. Guná iín rekod goríbar de manúic ibá, zendilla niki kemra búa, CC kemra búa. Allah Rabbul Alamin zominor mazé en uggwá CC kemra fit gorí raikké, kiyamotor maçor mazé zaile, يومئذ تحدث أخبارها. Ó kifil, zominor mazé ze zin goríba, burai goríba, balai goríba, kiyamotor maçor mazé zomine Allare sakki dibo, subhanallah. Allar Rosulore attack goríbolla, eddin aiyé kiba mukabela goríbolla. Ó mor sahabi ól, أتدرون ما أخبارها؟ Abu Jehele formade, zomine Allare ki sakki dibo de, tuáñra hoói faro né? Sahabi ól hoódde, ya Rosulallah, ya Habiballah, añára no zani, Allah de Allar Rosule beci zane. Allar nobi formade, ó mor sahabi ól, فإن أخبارها, zomine ki hoibo hoói faro né? Zominor uore على كل عبد أو أمة على ظهرها. Ze maiyafua morotfua zominor uore balai goijje, zominor uore burai goijje, ín bole tarik só, dec só, sekend só, minit só, يوم كذا وكذا, hotónor mazé goijje de, hon taimot goijje de, hotónor mazé goijje de, hotónor mazé goijje de, beggín detail zomine Allare hoói dibo. Añárar loi zuddó goribi, tore aijja zaibo, tore aijja bandi banailam, zomine añárar, ó Allah, lamba ciyar juan óle, saito buli burair mojlis goribar wada dilam, kalar mojlis goribar wada dilam. Aijja inore no gori, Kurani mahfil goijjum buli hoi, zomine añára Allare sakki dibo. Ó kifil, Allare dhollar, tui ekka Allare dhor asé diba. Subhanallah. Allar Rosulor ducmon, musolmanor ducmon. صحبت با أولیا بهتر است صحبت با بیریا. Ze hono bura manúic, Hozorot Huzaifa wada gorer, samanno cómot lagai dile, Allah bole manúic ibare, Allah buraire bodoli dilor bútore hedayotor nur golai de. Subhanallah. Modina giyé goi. Kifilor dhoilla bura manúic ibá, 313 maiyafua sahabi loi Bodoror zuddó lorille. Rabbul Alamin kifilor dilor buraire bair gori, Allah hedayotor nur golai diye. Subhanallah. Ya Rasulullah. Kifilor do maiyafua, ide tiyayo no loiyum. Abu Jehel tarare zen asé sate zaigo faribi. Ya Rasulullah. Subhanallah. Ar bandi félaiye. Muhtaram buzurg, kifilor dhoilla zalem, burai goribolla takot accíl, burai goribolla kemota accíl, moukayo fai, ya Rasulullah, kifilor thimiti gura bazi zaigo je, ya Rasulullah, Modina. Foran basaibolla, onor fuañti zuddó goijjum hoiya. Allar nobi formadde, فأصبح مكتوبا. Añí foran basaibolla buli, edin ratiya mori giyé goi. Añáttu beci mone hoó, onor fuañti Bodoror zuddó zaibolla. Subhanallah. Bodoror zuddó Rasulullah formadde, musolman 313 zon, kafir 1000 zon mazé lekí diyé de, gate or mazé, فأصبح مكتوبا, manúic ar beci dorhar óiye. إن الله قد غفر للكفيل. Beci dorhar óiye. Tui añáre dhor, guna sari diya de. Kifilor zedin guna accíl, keliya cói, subhanallah, añáre loi zano zaibo, loi zano zaibo. Allah pake formadde, Allare dhor, Allare dhor, Allar dhor zodi foida goitto, Allar suhbot zaile, Allar dhor foida óibo. Subhanallah. Wada zettót gori aiccó, añárar Allah manúic lailiyo, Islam bolare, ehón ejazot no de, jaiz wada gori, wada helaf gora na. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Gura fua ibá hoódde, ó sasa, ek nombor or mazé amanot kiyanot goron, yián óilde munafekor hasolot. Dui nombor or mazé misá hotá hoón, yián óilde munafekor hasolot. Tin nombor or mazé wada gorí, wada báñgi felon, yián óilde munafekor hasolot. Sair nombor or mazé وإذا خاصم فجر, barabari dile, muge muge barabari dile, burara galali goron, yiáno munafekor hasolot. E sairgán gun yián zar bútore asé, Allar nobi formadde, كان منافقا خالصا. Manúic ibá bóle bezal sára háñthi munafek. Ó bái, dó sasa, eçé bútore amanot kiyanot gorór, yián óilde munafekor hásolot. Añí zodi onoré duk didde óile kiyanot óibo, añí imandar no táikkum, hoboror mazé munafek boni za foribó. إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار. Allaye munafek hodúnore jahannamor ebbe tolat dibo. Ó sasa, añí onoré di no faijjum, dorhar foille one bukke mori zaigói fariba. En hoiyér ar bóle kitabor mazé lekédde, Hozorot Umar rodiyallahu taala anhuye bóle fua ibáre hoóde ekkená gorí test gorí saá foribó. Hozorot Umar hoóde, "Ó futu, añí toré ekkán hotá hoiyúm, dóribi né?" Fua ibá hoóde, "Dóra foille dóijjum, dóra zodi no foredde óile no dóijjum." Hozorot Umar hoóde, "Ó futu, tui mace beton hodún fos sool sorai?" Mesal uggúa, hoóde añí 200 thiañ fai. Hozorot Umar hoóde, "Ó futu, añár zebor mazé thiañ asé, tui añáre uggúa sool besi féla sa na ya." Añáre uggúa sool ki gorí féla? Tui besile, tui górot zaiyóre tor girósore ki juab dibi? Añí toré juab ó banai dir. Tui górot zaiyóre tor girósore hobi de, "Ó sasa, añí murar mazé, gúnar mazé sool soraito giyílam de re, bage sool uggúa hái félaiye, añí bagottún sool basai no fari, basai no fari." En hoi juab dile tor giróse biccác zaibo, tolla yó laf óibo, añálla yó laf óibo. Ó futu, yián zodi goródde óile añálla beci bála óibo ya. Tor girósore juab di faribi kiyá? Gúnar mazé bag asé, bage sool mare de yián tor giróse zane, tui zodi juab dodde óile yián buzí loibo ya. En hoiyér añár muhtaram buzurg dustó, fua ibá bóle Hozorot Umarore icára gorí hoóde, "يا هذا فأين الله؟" Ó sasa, duniyar girósore juab di faijjum, thík asé. Allah Rabbul Alamin, لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار. Ze Allaye añí onore dekér, ze Allaye, إن الله عليم بذات الصدور. Ze Allaye kolbor hotá dó buzé, ontoror hotá dó buzé, Allah ibáre ki juab diba hoó sai? En hoiyér añár muhtaram buzurg dustó, Hozorot Umar hoóde, eilla zodi añár decór manúic ól beggúnor dilot Allar dhor zodi tákto óile, duniyar mazé durniti bon ói zaiboi, guná bon ói zaiboi, zulum bon ói zaiboi ya. Aijja añár muhtaram buzurg dustó, gura fua ibár dilor mazé Allar dhor asé de etolla, murar bútore híyanotor gunáttú basi faijjé né no fare? Etolla Allah Rabbul Alamin formadde, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله. Ó iman ainno de manúic ól, tuáñra Allare dhoro, Allare dhoro. Allare zodi dhorodde óile gunáttun basi fariba, Allar hukum mani soli fariba. Allar hukum mani solon nan, gunáttun basonor nam tokuwa. Allah hoóde tokuwa ektiyar goró, tokuwa hoóde yián, tokuwa hoóde yián bóle, Allar nobi formadde, لكل شيء معدن. Ze hono cizor bóle gudam asé, házana asé. Allar nobi formadde, ومعدن التقوى, illa tokuwar bóle házana, قلوب العارفين. Mumen ólor kolob, illa de asé muttaki ólor kolob, yián óilde bóle tokuwar házana. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, aijja añára gunáttú basi no farir, azan di baade nomaz no fori farir, illa azan di baade yó añára kelat tái farir, azan di baade yó mosoidot goli no farir de, ekmatro añí donottún Allar dhor nai de etolla. Allar dhor zodi foida ódde óile añára mosoid goli fariyum. Allah Rabbul Alamin formadde, يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة. وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. Allah hoódde nomaz beci bor, beci bor. Nomaz sódiba zeéte fori no fare, góror mazé boi táiba de nomaz fori no faribi. Allah hoódde manúic fori faribo, zar bútore Allar dhor asé, subhanallah. Allar dhor asé de ki gorí fare de? Nomaz fori fare de. Allar dhor zodi dilot táke de óile manúic ibá gunáttun basi fare. Hádis corifor mazé leikké de gótona ekkán, Boni Israilor mazé bóle uggúa manúic accíl kifil, beci bura, zuwa kéla hoó, mod há hoó, éilla zena gorá hoó, duniyair mazé no goittó de en burai nái, éilla uggúa hóraf. Allar Rosule formadde, جاءته امرأة, eddin bóle manúic ibár hañsé uggúa maiyafua aiccé, koros loibolla. Maiyafua hoódde, "Ó kifil, añáttu kissú koros lar, tui koros des na?" Kifile hoódde, "Ó maiyafua, duniyar manúic bekkúnore añí koros dileyó, cúd dileyó, mogor toré koros no diyum, tottú zodi thiañ lage de óile ekkán córto asé." Maiyafua hoódde, "Abbar ki córto?" Kifile hoódde, "Ó maiyafua, tottú zodi thiañ lage de óile, añár loi ratiya añár bedrumot ai, añár loi dola ówa foribo." Yáni maiyafuare zenar torof dawot diyé. Kifile hoódde, "Ibáye maiyafuare kiyór torof dawot diyé?" Zenar torof dawot diyé. Maiyafua mojbur óiyoré, hái dola óile óilam en hoi. Maiyafuare Rosule formadde, فأعطاها 60 دينارا. 60 bóle dinar di, 60 thiañ di. Maiyafua górot ai zorurot fura goijjé, azinna óiyer ar dhor lagér górot, no zaile zalemite dóri loi zaiboi, no zaile zulum goribo. Maiyafua bóle mosolla bizai, salatul hajot fori, Allar hañsé foriyad goró, Robbul Alamin, ہر طرف سے ہو کے ہم خوار و تباہ، آ پڑی اب تیرے در پہ یا الٰہ، تیرے در پہ ہاتھ پھیلاتا ہے جو، پا ہی لیتا ہے وہ ہر مقصود کو۔ Allah, Allah, tui ibá no né, zibáye Hozorot Musalla doriyare rasta banai faijjós de zat. Ó Allah, tui ó zat no né, zibá Hozorot Hajarare, Sarare, Hozorot Ibrahim aláihis salamor bibi Sarare zalemottún izzotor sáñte aní faijjós de zat. Ó Allah, añí mojbur ói thiañ loi, ó Allah, tui añár izzottán rokká goriba, añár izzottán ekká hefazot goris. En hoiyóre maiyafua dhorai dhorai kifilor barir mazé giyé, kifilor barir mazé giyé ar maiyafua bóle zar zar hañder. Kifile fusár de, "Ó maiyafua, añí toré dóriyo no aní, bañdíyo no aní, tui kiyólla hañdor de?" Maiyafua hoódde, "إني أخاف الله." Ó kifil, añí zibonor mazé burai ín no gorí, añáttu Allare dhor lar, Allare dhor lar. يا عبد الله، اتق الله. Ó kifil, tui yó Allare dhor asá na? Subhanallah. Añáttu Allare beci dhor lager, tui yó kare dhora? Allare dhora. Kifile hoódde bóle, "Allaye dekér néki?" Ó kifil, Allah honna hoi faron né? "والله معكم أين ما كنتم." Ó kifil, Allah añí ódde onor fúañti asé, Allah tui zeçé zaibi eçé Allah yó táibo. Subhanallah. Allah Robbul Alamin cúde dekér de no, añí ódde one guná gorí de, guná ín rekod goríbolla, zeilla niki kemra búa, CC kemra búa, Allah Robbul Alamin zominor mazé en uggúa CC kemra fit gorí raikké, kiyamotor maçor mazé zaile, يومئذ تحدث أخبارها. Ó kifil, zominor mazé ze zin goríba, burai goríba, balai goríba, kiyamotor maçor mazé zomine Allare sakkí dibo, subhanallah. Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam eddin ayat ibá telawot gorí fusár lodde, "Ó mor sáhabi ól, أتدرون ما أخبارها؟" Kiyamotor maçor mazé zomine Allare ki sakkí dibo de, tuáñra hoi faro né? Sáhabi ól hoódde, "Ya Rosulallah, ya Habiballah, Añára no zani, Allah de Allar Rosule beci zane ya. Allar nobi formar de, ó mor sahabi ól, فإن أخبارها, zomine ki hoibo hoi faro né? Zominor uore, على كل عبد أو أمة على ظهرها. Ze maiyafua morotfua zominor uore balai goijje, zominor uore burai goijje, in bole tarik só, date só, second só, minute só, يوم كذا وكذا. Hoto onor mazé goijje de, hon thaimot goijje de, hoto sekenot goijje de, hoto onor mazé goijje de, in bekkín detail zomine Allare hoi dibo ya. Mor muhtaram buzurg dustó, añára waz fúinto aiccí, aziya hoicca fuainde wazor mahfil goijje, zomine ana Allar hobo, Allah, lamba ciyar juan óle, saito boli burair mojlis gorí faitto ya, bol kelar mojlis gorí faitto, aziya inore no gorí, Kurani mahfil goijjil boli hoi, zomine ana Allare sakki dibo ya. Ó kifil, Allare dhor lar, tui ekka Allare dhor asé na, subhanallah. ایک زمانہ صحبت با اولیاء بہتر است صلوٰۃ بے ریا۔ Ze hono bura manúic zodi Allah walar suhbotot zodi samainno cómoi lagai dile, Allah bole manúic ibare Allah buraire bodoli dilor bútore hedayotor nur golai de. Subhanallah. Kifilor dhoilla bura manúic iba nekkar maiyafua ibar suhbotot zaiyóre Allah Rabbul Alamin kifilor dilottún bole buraire bair gorí Allah hedayotor nur golai diye. Subhanallah. Kifile hoó de, ó maiyafua, tore di de thiañ no loiyum, tui zen aiccó zen izzotor sáte zaigói faribi. Subhanallah. Mor muhtaram buzurg dustó, kifilor dhoilla zalem, burai goríbolla takot accíl, burai goríbolla komota accíl, mouka yó fail, mogor zettót mazé Allar dhor foida óiye, kifil otometik gunáttun basi zaigói faijje. Ki dhor, ki foida óiye de tolla? Allar dhor foida óiye de tolla. Mor muhtaram buzurg dustó, Allar nobi formadde, فأصبح مكتوبا. Kifil hoó de iba bole, edin ratiya mori giyé goi, Boni Israilor mazé ekkán kanun accíl de, guná gorí bole luwai táki no faitto. Allar torfottún geidor mazé, suguror mazé, hone ki ki guná goijjé lekí di felaito, subhanallah. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, kifil edin ratiya mara giyé, kifilor bole dorozar mazé lekí diye de, geidor mazé, فأصبح مكتوبا على بابه إن الله قد غفر للكفل. Allah hoó de, ó kifil, tui añáre dhorai guná sári diyós de tolla, kifilor zedin guná accíl añí keliyar maf gorí di, subhanallah. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, Allah pake formadde, ó iman ainno de.